Kita mengisi pada kemerdekaan Republik Indonesia pada saat ini atau era tahun ini. 79 tahun kita telah mengenang para pahlawan. Mungkin kita lupa namanya, namun kita tetap mengingat pada jasa-jasanya. Maka selayaknya kita untuk mendoakan sekali lagi para syuhada kita, para syahid-syahid kita, para pahlawan kita doakan. Mudah-mudahan pengorbanan, amalan, dan perjuangan mereka akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akan mendapatkan pahala yang setimpal dengan amalnya. Allahumma amin. Para bapak lan para rawuh, nggih monggo kita mangke tenang sejenak, kita untuk berdoa bertahlil bersama.